tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja kuulajatele. Täna teeme siis ladumise sellise, kus vaatame, et kas ja kes tuleb su ellu. Võtsin siis kahest erinevast kaardipakist teile siia kaardid, 8 kaarti. Ja hakkame siis vaatama, kas ja kes tuleb teie ellu. Siin on ilmselgelt näha, et kas keegi, kes on kuskilt ära kõndinud või siis kas sina oled ära kõndinud kuskilt juba. Et võib-olla sa oled just hiljuti lahkunud kuskilt suhtest või on siis tema lahkunud kuskilt suhtest millestki või kellestki, mis ei toitnud tema nii-öelda seda hinge või südant. Isegi kui siin olid veel tunded, seepärast tegelikult siin on näha, et selle karikate 8-ga, et siin on tunded nagu olemas, aga midagi on nagu vajaka jäänud ja siit on nagu lahkutud, et keegi siis nüüd, kas tema või sina olete varasemalt siin juba kuskilt läinud. Ja peale seda tuleb väga kiire energeetiline liikumine ehk väga kiire liikumine. Asjad hakkavad kiiresti edasi liikuma, nii kuidas nagu kuidagi sellest energiast välja liigud ehk lahti lased, siis hakkavad asjad väga kiiresti liikuma stabiilsuse suunas ja sa hakkad nagu minevikust lahti laskma. Tegelikult ma näen, et kas ja keegi sinu ellu tuleb, on see, et nii kui sa kellestki lahti lased, võib siit tulla väga kiire ühenduse võtmine. Ja see ühenduse võtmine võib tekkida või kellegi poolt, kes on juba minevikus, kellega sa oled minevikus olnud suhtes võib-olla. Ehk energeetiliselt sa oled lahti lasknud. Siis võib siin inimene võtta sinuga uuesti ühendust, kes on pidanud sind väga, tegelikult iseenesest väga küpseks, tugevaks, enesekindlaks, maandatud inimeseks, kes on siis tema ellu tulnud võib-olla ja näeb sinus võib-olla midagi sellist sügavamat ja väärtuslikumat, aga ta ei ole võib-olla sulle suutnud siis anda seda, mida sa soovisid. Ja ta võib seda nagu tagantjärgi kahetseda või tahab sinuga ikkagist edasi suhelda või mis iganes põhjusel. Aga siin võib olla keegi ka minevikust, kellega sa veel oled nagu ühenduses või keegi tuleb lihtsalt tagasi minevikust just siis, kui sa energeetiliselt lahti lased. Energiat hakkavad just nagu teda tõmbama sinu suunas. Ja see võib olla ka muidugi uus inimene, see ka ei ole välistatud, kui sa nagu lased energeetiliselt minevikust lahti. Aga sa ei pea, sellega on ka jällegi see teema, et tegelikult ei pea energeetiliselt nagu millestki lahti laskma. Inimesed tulevad ja lähevad niikuinii, et sa ei pea nagu tingimata suhet lõpetama mingisugust, et tuleks uus suhe, et muidu ei ole ruumi uuel suhtel tulla. Lihtsalt sul on vaja nagu, oluline on, need suhted ju tekivad nii kui naa. Me kõik näeme ju, et on suhteid, mille kõrval tekivad uued suhted, ehk siis tekivad kolmnurgad ja see ei ole nagu näitaja, et sulle ei saa suhet tekkida, seepärast et sul on vana suhe ja sul ei ole uue suhte jaoks ruumi. Ruumi tekib, kui tahtmist on alati, et see on juba puhas tõestus sellest, et see ei vasta tõele. Et kui sul on suhe ja sa ei lase lahti seda vana energiat või vanat suhet või vanat inimest, et ilma, et siis sa saaksid uue suhte luua. Selleks ei ole vaja inimest enda elust ära saata, see toimub nii või naa. Seepärast, et kui sina oma teadvuse tasandil lood selle suhte, siis nii saab ka olema. Aga sa pead teadlik olema, mille pinnalt sa lood, eks ju.
ja kui sa nagu vana energiapinnalt lood, siis sa loodki vana energiapinnalt selliselt, et seal suhte dünaamikas võivad toimuda samasugused asjad, mis mineviku suhtes toimusid. Seepärast, et sa hoiad sellest kinni, oled kaitsepositsioonis ja siis sa lood oma energeetilise sagedusega väga sarnaseid suhteid. Või siis mitte sarnaseid suhteid, sa võid luua sarnaseid suhteid, aga mitte üks-ühele suhteid. Mustrid võivad ka läbi joosta, jah, loomulikult teatud mustrid võivad läbi joosta, inimestel on väga sarnaseid mustreid, mis jooksevad suhetest läbi, aga ka ei pruugi olla üks-ühele nagu sellised mustrid, vaid sa lood selliseid situatsioone, olukordi, inimesed on erinevad, suhted on justkui erinevad, mingil määral nagu justkui erinev, midagi erineb, aga see sama valu, mida sa tunned, on tihtipeale sama. Ehk siis see emotsionaalne laeng on seal sama all. See on nagu juur on sama, valu tunned sa sama, ma ei tea, mingisugused hirmud, mis põhjustavad seda. Ehk siis energeetiliselt sa lood väga sarnase, energeetiliselt sa lood endale sellise suhte, kus sinu sees on energia, mis vajab vabanemist ja see teine inimene kõige perfektsemal viisil toob sinu teisele selle sama laengu, mis sinu kehatasandil on, toob pinnale, et sa saaksid selle vabastada, mitte selle käest siis kannatada. Sest ma näen siin on minevikus olnud väga palju südamevalu ja raskust, millele ei ole nagu pikka aega lõppu olnud. Ja nüüdseks, kui sa oled nagu eemaldunud, siis see võib siin mingisugune vana inimene tagasi tulla, mitte vana, sa minevikus inimene, minevikust tuleb inimene tagasi. Ja see võib olla minevikust ja see võib olla ka uus. Ja siin tegelikult toimub sinu puhul toimub see, et sa oled enda eneseväärtustamisega või piiridega väga nagu pahuks, siis selles suhtes sa oled väga kaitsepositsioonil ja sa ei julge nagu lasta endale inimesi ligi. Ka seda vana inimest võib-olla või seda, keda sa tundsid, kui ka uusi. Et energeetiliselt sa nagu hoiadki seda nagu müüri endas ümber ja oled nagu pidevalt valvel ja kahtlustad väga paljusid, kas siis seda mineviku inimest või uusi inimesi, sa kahtlustad neid ja alateadlikult sa tegelikult oled alati nagu sellisel kahtleval positsioonil, et kartes, et keegi teeb sulle haiget, sa ei taha neid tundeid enam tunda, mis oled sa varasemalt läbi elanud, sa oled väga palju läbi elanud. Aga asi ei ole selles, et mida rohkem sa nagu seda positsiooni hoiad või seda nagu kaitsed ja sellest mitte ei lase lahti, siis tegelikult sa lood kogu aeg nende põhjal uuesti selliseid sarnaseid suhteid, kus sa jälle tunned ennast ebaväärtuslikuna, eneseväärtus läheb alla, oled armukade, võib-olla piirid on ebamäärased ja võib-olla oled võib-olla jällegi oled liiga siis järeleandmatu või siis liiga järeleandlik, et need piirid ei ole nagu paigas sinu enda suhtes, sa ise nagu mitte sa ei pea piire kehtestama teistega, vaid sa pead nagu endale selgeks tegema, et kus on need piirid ja mismoodi sina ise toimid. Et me ei pea mingisuguseid piire kehtestama teiste inimestega, vaid energeetiliselt, sageduslikult sa ise nagu muudad oma olekut ja läbi selle oleku sa juba käitud vastavalt selliselt, nagu sa oled ja teised inimesed tajuvad või tunnetavad või ka saavad sinu siis käitumisest vastavalt aru, kus on sinu nagu energeetilised piirid, sellepärast sa ei pea neid väljendama nagu kaigas käes ja ütlema, et siin on minu piir ja siit nüüd üle astu. Et see on täiesti ebavajalik. Energeetiliselt, kui sinu enda energeetilised piirid on paigas, sisemised piirid, siis teised inimesed nendest üle ei astu.
ehk siis see tähendab seda, et keegi sinuga ei manipuleeri, keegi ei kasuta sind ära ja nii edasi, nii edasi, nii edasi ja neid ei eksisteerigi, neid ei ole olemas, ei ole puhtas teadvuses olemas ühtegi sellist asja, et keegi manipuleerib või kasutab sind ära. See on sinu enda emotsionaalne laeng, mida sa hoiad enda kehas kinni ja mille põhjal sa siis lood endale selliseid situatsioone ja olukordi, kus sa siis tunneksid seda ja et sa saaksid selle vabastada. Aga niikaua, kui sa räägid seda juttu, et tema manipuleerib ja tema kasutab ära, no siis jäävadki kõik sind ära kasutama ja manipuleerima. Sest sa kogu aeg pöörad sellele tähelepanu ja annad fookust ja siis ja omakorda lood seda. Ja mis siis veel? Et siin kui nüüd tuleb see nagu ja kui nüüd tekivad sellised olukorrad, et kus sina nagu oled kaitsepositsioonis ja kardad nagu jälle tunda neid tundeid, mida sa minevikus siis tundsid, eks ju, seda emotsionaalset raskust ja valu ja seda justkui lõputut raskust, mida sa endaga kandsid ja selleks läks nii nagu aega ennem kui sa sellest välja tulid ja siis leidsid endast selle stabiilsuse jälle ülesse. Siis sa kardad nagu alateadlikult võib-olla anda sellele mineviku inimesele võimalust või ka uuele inimesele võimalust. Ja võib-olla siin on ka see situatsioon, et mõlemad on nagu justkui pilti tulnud, et nii minevikus kui ka uus. Ja see tulenebki sellest, et sa siis nii-öelda kardad läbi oma hirmude, kardad siis neid valikuid teha või võimalusi anda. Võib-olla võimaluse anda sellele samale inimesele, kes minevikus tuli, võib-olla võimaluse anda sellele inimesele, kes nüüdseks tulemas on või on juba pildis. Või siis ei suuda otsustada, kumba valida, eks ju. Kas minevik või uus. Ja jällegi siin sa ei jõua enne täielikkusesse rahusse, kui sa vabastad need laengud nende situatsioonidega ja selle situatsiooni ja olukorraga. Et kui sa kahtled, siis vabasta ja leia selgus endas. Et ja kui sa kardad haiget saada, siis vabasta ka need, seepärast et need kõik situatsioonid on tulnud sulle selleks, et sa ise lood neid situatsioone, et sa saaksid ikka uuesti vabastada. Ja armastus ei teki sealt väljapoolt kuskilt, vaid see on sinu enda sees või lihtsalt need teised inimesed aktiveerivad sinust seda armastust. Täpselt samamoodi nagu nad aktiveerivad sinust selle valu. Et seepärast, et need mõlemad tunded on sinu sees olemas, lihtsalt need teised inimesed väljapoolt aktiveerivad sinust selle tunde ja siis sa tunned seda ja siis sa hakkad sa hakkad sellest tundest selle tundega seostama teisi inimesi. Tegelikult need tunded on sinu enda sees ju, seepärast, et teine inimene ei saa sinust tunnet tekitada, see on sinu tunne. Sinu tunne, sinu tunne, sinu sees, sinu tunne. Teine lihtsalt toob selle pinnale. Ja siis ongi siin kerget segadust, et ilmselgelt on näha, et tuleb inimene, kas tuleb minevikust, kas tuleb uus või tulevad mõlemad. Kellega on siis justkui, kellega sa tunned justkui seda siis hingelist ühendust või sidet või romantilist tunnet. Võib-olla keegi tuleb päris pikka vaikusperioodi ootamatult sinu ellu tagasi, kellest sa oled juba lahkunud. Võib-olla tuleb keegi uus, kui sa oled nagu mineviku energiatest lahti ühendanud ja või siis nagu mineviku koormad maha pannud, aga iga endas kannad pisut veel, sest sul on seda hirmu, tuleb hoopis uus inimene,
aga sa nagu kahtled ja kõhkled, kas avada ennast, sellepärast et kardad jälle taaskord pettumuseks jah, et see uus inimene võib ka olla selline stabiilne ja küps ja maandatud. See ei ole üldse välistatud. Aga ta kergitab kindlasti sinus üles täpselt neid olukordi, mille suhtes sa oled skeptiline sisemiselt. Ehk siis sinus need laengud on ja paratamatult sa hakkad võib-olla kahtlema siin ja kõhklema. Ja see on egost tulenev energia, sest ego räägib sulle mingisuguseid lugusid mineviku põhjal. Kui sa ei ole mineviku energiat vabastanud, laenguid, siis ego hakkab varem või hiljem sulle mingisuguseid lugusid rääkima selle kohta. Ja siis sa hakkad sellest tulenevalt tundma jälle neid emotsioone ja laenguid, mida sa siis enda kehast pole vabastanud ja mis tekitavad sinust sellist kõhklust, kahtlust, ebamäärasust ja nii edasi, nii edasi. Ja siin on siis oluline lasta mineviku emotsioonidel vabaneda, et see suhe saaks siis sellisel viisil edasi liikuda. Ja ühendus ei pea olema tingimata see, et ühendus ei pea tingimata olema selline, et mis täidaks sind nagu täiel määral armastusega. See armastus võib olla teie vahel ka siis, kui te ei ole koos. Aga lihtsalt inimlik mina ei oska seda teha, seepärast et temal on ikka vaja seda, et tema kätt hoitakse, tema kõrval oltakse, et sa ei oska, inimene inimlikul tasandil ei oska armastada teist ja aktsepteerida teist sellisel viisil, et teine saaks ka olla vaba. Ja see on nende valik, mõlema valik, kas nad tulevad kokku või on nad lahus. Siia vahele väikene tähelepanek. Aga siin võib jah olla, et see egost juhitud kaitsepositsioon ja kahtlused ja hirmud. Aga see pole päris kindlasti mõistlik. Et see pole päris kindlasti mõistlik, et luba endal tunda neid tundeid lõpuni ja vabasta need. Ja siis sa saad tunda suhtetasandit ja suhteid inimestega üldse teisel tasandil. Et see tähendab seda, et sa ei hakka mõtlema oma mineviku varjudele, sa ei kõhkle, sa ei kahtle, sa ei alahinda teisi ega iseennast. Sa ei pea tõestama, sa pea tõestama ennast kuidagi. Et need hirmud panevad ikka sind taaskord käituma selliselt, vastavalt selliselt, milliseid laenguid sa enda kehas siis kannad. Aga jah, et siin on vaja siis minevikust lahti lasta. Mitte siis minevikust kui inimestest ja olukordadest ja sellistest, vaid energeetiliselt, sellest energeetilisest minevikupagasist ma räägin. Ja nendest emotsioonidest, mille eest sa oled nagu põgenenud ja minema kõndinud, eks ju. Et emotsionaalselt nagu jääb millegi suhtes vajaka, emotsionaalselt on sul raske, sul on valus, sul on pinged, sul on kannatus, sul on vaev. Ja need ongi need emotsionaalne mineviku pagas, mida sa endaga kaasas kannad ja see tuleks siis vabastada, et toimuks see nagu uuele tasandile liikumine, et sa jätad selle vana mina nagu maha, et sünnib taaskord, et siis sünniks sinust see uus mina.
ja toimuks see vabanemine emotsionaalsetest pagasitest, ego lugudest. nii kui sa emotsionaalse pagasi maha paned, siis ego toiteallikas kaob ju. Ja su enesehinnang ja tõuseb. Ja see pole nagu mingi küsimus, et sa kuidagi väärtustaksid või armastaksid ennast kuidagi rohkem, vaid sa tunned ennast nagu rohkem avardunult ja vabana ja kõike seda. Et jah, siin põhimõtteliselt kokkuvõtlikult võikski öelda seda, et jah, siin tuleb see uus inimene. Aga seda sa saad nautida, uus inimene või vana inimene, vahet pole. Aga see ühele uus, teisele vana, võib-olla ka mõlemad korraga. Et vastavalt teie situatsioonile ja olukorrale. Aga armastust sa saad ikkagist nautida alles siis, ja tunda alles siis, kui sa oled selleks vastavalt küps. Ehk siis armastus tuleb siis ja sa saad seda tunda siis, kui sa julged ärgata. Ja ärkamine tuleb siis, kui sa julged armastada. Ja julged armastada ilma hirmuta, ilma ootusteta, ilma pingeta, ilma mineviku draamata. Sest sa tood oma mineviku draama nii või naa siia armastusse, suhetesse, kui sa seda endas veel kannad. Ja mitte ükski armastav tunne ei ole teises inimeses, see on sinus endas ja sinu valik. Kas sa armastad teda või sa ei armasta teda. Üldiselt me armastame niikuinii, sügaval tasandil me armastame kõik. Me olemegi armastus, üks suur armastus. Aga see oleneb nagu sellest, et sa tajud ära, mis on sinu maitse. Et siin võib taas uuesti sündida see mineviku suhe kui ka täiesti uus suhe, kui ka mõlemat, nii minevik kui uus. Aga sul on mõistlik enda valudest ja laengutest vabaneda, siis on see kogemus ja see suhtekogemus üldse midagi muud, kui sa varasemalt oled seda kogenud. See on sügavam, see on avaram, seal on rohkem rõõmu, seal on rohkem naudinguid. Mida rohkem sa vabaned oma minevikust, seda rohkem sa naudid. Muideks emotsioonide vabastamisega muutub intiimsus ka või seksuaalsus ka kordades nauditavamaks, kordades ja vabamaks. Et väga paljudel on ju see intiimsuse või seksuaalsusega ka seda, et nad on, väga paljud naisterahvad on pinges seksuaalsuse koha pealt ja mõned üldse ei tunne tõmmetki üldse seksuaalsuse poole. Aga ka nendega toimub see seksuaalsuse sa tunnetad, sa tajud seda seksuaalsust ka hoopis teisel tasandil ja see on palju avardam ja vabam ja nauditavam kui seda varasemalt. Ja nii on igatpidi on mõistlik ennast hakata sel teemal või sellel tasandil ennast kurssi viima või sellel teemal ka. Et see on siis mõistlik tegevus oma elus. Nii, aga minu poolt kõik, loodetavasti meeldis, oli kasu ja oli põnev. Saite midagi jälle teada ja suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kõike kaunist teile.